La jarre abîmée. Un porteur d'eau indien transportait 2 grandes jarres aux extrémités de sa planche. L'une des jarres était fêlée et perdait presque la moitié de son précieux contenu au cours de chaque voyage, alors que l'autre conservait toute son eau de source jusqu'à la maison du maître. La situation dura ainsi pendant 2 ans. 2 ans au cours desquels le porteur d'eau ne livra qu'1 jarre et demie d'eau chaque jour à son maître. Bien sûr, la jarre sans défaut était fière de sa performance. Elle parvenait à remplir sa fonction du début à la fin, sans faillir. Mais la jarre abîmée, elle, avait honte de son imperfection et se sentait démoralisée de ne pouvoir accomplir que la moitié de sa tâche. Au bout de ces 2 ans, qu'elle considérait comme un échec complet, la jarre abîmée dit au porteur d'eau, un jour qu'il la remplissait à la source: « Je me sens coupable et je te prie de m'excuser. » « Pourquoi ?» demanda le porteur d'eau. « De quoi as-tu honte ?»« Depuis 2 ans, je n'ai réussi à porter que la moitié de ma charge à notre maître à cause de cette brèche qui fait fuir l'eau. Par ma faute, malgré tous tes efforts, tu ne livres à notre maître que la moitié de l'eau prévue. Tu n'obtiens pas la reconnaissance complète de tes efforts, lui expliqua la jarre abîmée. Touché par cet aveu et plein de compassion pour la jarre, le porteur d'eau lui répondit: « Je vais te demander quelque chose. Tout à l'heure, quand nous reprendrons le chemin du retour vers la maison du maître, je veux que tu observes les fleurs qui poussent sur le bord du sentier. » Au fur et à mesure que le porteur d'eau avançait le long de la colline, la vieille jarre apercevait le bord du chemin couvert de fleurs baignées de soleil. Sur le moment, celles-ci lui mirent du baume au cœur. Mais à la fin du parcours, la tristesse l'envahit de nouveau. La jarre avait encore une fois perdu la moitié de son eau. Le porteur d'eau dit alors à la jarre: « Ne t'es-tu pas aperçu que toutes ces belles fleurs, elles poussent de ton côté du chemin, alors qu'on en voit à peine du côté de la jarre en bon état? J'ai toujours su que tu perdais de l'eau, et j'en ai tiré parti. J'ai planté des semences de ton côté du chemin, et chaque jour, tu les as arrosées de ton précieux contenu. Grâce à toi, j'ai pu pendant ces 2 ans cueillir de magnifiques fleurs qui ont décoré la table du maître. Sans toi, jamais je n'aurais trouvé de fleurs aussi fraîches, aussi gracieuses, aussi colorées. » Et c'est ainsi que la jarre abîmée apprit, attendrie, qu'elle apportait elle aussi sa part de bonheur dans la vie.